Oturuşun süresindä bakıldı proekt, angısı işlediler gagauz dilini üürenmesi, ilerlemesi hem yayınlanması neetininnän. Nicä nışannadı Moldova devleti üüretmäk hem aaraştırmak ministerliin milletlärarası ilişkileri bölümün öndercisi İvan Duminika, programa 2026-2027 yıllarda geliştirilecek. Programa denemäk proekti gibi geçirilecek hem teklif edilän kolaylıkları geliştirmää yardım edecek. Bundan kaarä onun gerçeklenmesinin herbir uurunda monitoring yapılacek. Создание межведомственной группы и разработка комплексной национальной программы является необходимостью, а также является своевременным шагом. Именно данная группа. İş grupanın kurulması hem milli programanın işledilmesi lääzımnı gibi hem vakıtlan yapılan adım gibi kablediler. Bu grupa zanaatlandı gagauz dilini üürenmesi, korutması hem yayınlaması maasuz programanın kurulmasınnan. Bu uurda esaba alındılar üüredicilerin hepsi teklifleri. Biz barabar iki yıla iş programasını işlettik. Была программа на два года, на 2026 и 2027 год. İvan Duminika nışannadı, ani 2024 yılın yaşayannarı yazmak prosesi belli etti, ani gagauz dilini bilän hem bu dildä lafedän insannarın sayısı taa az onnardan, kim kendilerini gagauz milleti olarak bildirdilär. Гагаузский язык в качестве родного был заявлен 87 407 человек, что составляет около 90% от общего числа этнических гагаузов. Вместе с тем, уважаемые коллеги, обращаю наше Gagauz dilini ana dili gibi 87 407 yaşayan belli ettilär. Bu hepsi gagauzlar sayısının 90 proţentini kurêr. Bununnan bilä sade 48 905 kişi belli ettilär, ani lafederlär bu dildä. Buradan biz göreriz, ani 38 bin insan lafetmeerlär hem bilmeerlär gagauz dilini avtonomiyada. Bölä büük ayırıklık milletçilik hem dil uurlarında söleer bizä onu, ani biz bu problemanın çözülmesinä karışalım lääzım. Между и этнической самоидентификацией, лингвистической самоидентификацией и использованием гагаузского языка в повседневной жизни говорит о том, что ситуация требует вмешательства. Gagauziya üüretmäk bakanı Natalya Kristeva nışannadı, ani gagauz dilini üürenmäk hem onu bilmemäk probleması birkaç faktorlan baalı, angıların çözülmesinä bu komissiyanın işi doorudulu olacek. Основная системная проблема преподавания гагаузского языка заключается в несоответствии действующего куррикулума. Gagauz dilini üüretmää probleması toplumunda, ani yıllar boyunca dil durumu kurikulum programasında esaba alınmadı. Yıllar boyunca kurikulum işledildi gagauz dilindä lafedän hem dili bilän uşaklara deyni. Büün güç sölemää, ani uşakların taa büük payı gagauz dilini bilmeerlär, hergünkü lafetmektä onu kullanmêêrlar hem üürenerlär o dili, angısı onnara deyni yabancı gibi geler. И фактически изучают язык как носитель, которым не является. Problemaya bilim uurunda da yaklaşalım lääzım, çizgiledi Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi öndercisi işini götürän İrina Konstantinova. O nışannadı, ani gagauz dili diil sade lafetmää kolaylıı Gagauziyada, ama istoriya, adetlär, ruh zenginnikleri arasında baalantıda. Сегодняшняя наша встреча. Büünkü bizim buluşmamız taa bir sıra inandırêr, ani diil sade biz Gagauziyada, ama devlet dä bu problemanın çözülmesinä katılmaa isteer, ki dil uurunda problemaları çözmää. Проблемы, которые у нас есть относительно языковой политики. Programayı işletmektä pay alêrlar Gagauziya üüretmäk hem kultura bakannıkları, Komrat devlet universiteti, Mihail Çakir adına kolledž uzmannarı, Antem programasının uzmannarı hem Moldova devleti üüretmäk hem aaraştırmak ministerlii. Gagauz dilini üüretmesi, ilerlemesi hem yayınlaması proekti üüsek başarıları gösterärsä, onun çıkışları Moldova devleti hükümetininnän 2028-2032 yıllara kabledilän dil üürenmesi programasına temel olacek. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.